Shalom, mejuah-juah kekelengen Tuhan, uga beritanta, sehat kita kerinana. I bas erpagi-pagi enda, kita tetap ngataken bujur man Tuhan, iberekenNa kita kesempaten lako banci tetap muji mpermuliaken gelar Tuhan. Mari, ope sidahiken dahinta, tedeh ateta ngorati kata Tuhan, rende kita lebe i bas Kitab Ende-endenta nomor 499. Ope sidengkehken kata Dibata, mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami ngataken bujur kempak Kam, o Tuhan, tetap itemanindu kami, iberekenndu kami gegeh dingen kengasupen. I bas paksa enda pe, mesikel ate kami erlajar kerna kataNdu, ajarindu kami, Tuhan, alu kuasa KesahNdu si Badia, gelah tangkas kataNdu enda, janah pe tetap iatanken Tuhan kami, guna ngasup merefleksiken kata Dibata i bas kami ndalani kegeluhen kami enda, gelah kami pe tetap ergegehna kiniteken kami nandangi Kam. I bas gelar AnakNdu Jesus Kristus reh kami ertoto ras ngataken bujur. Amin. Nande bapa senina ras turang, kata Dibata si jadi renungen sabda pagi man banta i bas erpagi-pagi enda ibuat i bas kitab Johanes bindu 21 ayat 17, iogeken kami man banta kerina. Petelu kaliken nungkun Jesus man Simon Petrus nina, "O Simon, anak Johanes, keleng kin atendu Aku?" Getem kal pusuh Simon Petrus, sebab telu kali enggo Jesus nungkun man bana, "Keleng kin atendu Aku?" E maka erjabap Simon Petrus, "O Tuhan, kai pe ietehndu kap. Ietehndu pe maka keleng ateku Kam." Nina Jesus man bana, "Permakanilah biri-biringKu." Ya. Nande bapa senina ras turang, tema si seh man banta e mekap ipulihken guna ngelai. Sangat-sangat menarik kekelengen Tuhan. Adi kita ngerana kerna uga tokoh Petrus enda, ia banci ikataken sekalak murid si dem alu semangat. Tapi ia pernah mengalami yang namanya kegagalan yang sangat besar. Ia pernah dengan yakin berkata bahwa dia tidak akan pernah menyangkal Yesus, tapi i bas kenyataanna, kai si terjadi? Saat tekanan datang, ia menyangkal Yesus sampai tiga kali. Adi sibayangken, uga nge ukur Petrus, lit rasa bersalah, kemalun, janah banci ikataken ia gejapken, "Lanai bo kap aku layak guna ngelai. Enggo kusangkal kap Jesus. Lanai kap aku atan," nina. E maka nterem kalak ndabuh. Adi enggo ndabuh ia, kai si pilihna? Adi enggo mela ia, kai si pilihna? Erdauhna ia. Oh, bage. Dia pasti akan semakin menjauh dengan kita. "Ih, aku udah kalah malu." Mereka merasa sudah gagal dan tidak pantas lagi dipakai Tuhan. Kan gitu. Karena ketika kita berbuat salah, "Ya, aku sendah lanai padah aku gereja ya, bage ka ukurku," ninta. Lanai layak siakap. Tapi kisah enda labo berakhir i bas gelar kegagalan. Tapi setelah kebangkitan Yesus, Yesus justru reh ndarami Petrus. Janah labo ia menegur dengan keras, tapi kai? Ipulihkenna kap alu kekelengen. E maka Jesus nungkun man bana, "Apakah engkau mengasihi Aku?" nina. "O Simon, anak Johanes, keleng kin atendu Aku? Keleng kin atendu Aku?" Labo enda guna nyundutken, tapi e kap ipulihkenna pusuh Petrus. Janah si menarikna, setiap kali Petrus enda ngaloi, Yesus mereken tanggung jawab. Kai nina? "Permakanilah biri-biringKu," nina. Nuduhken bahwa kegagalan tidak membatalkan panggilan Tuhan. Tuhan bisa memakai siapa saja, kan begitu ya. Seringkali kita berpikir, rukur kita kekelengen Tuhan, bahwa Tuhan hanya memakai orang-orang yang tidak pernah jatuh. Dianya cocok. Bage jabatanna cocok kal ia. Padahal kenyataannya Tuhan justru memulihkan orang yang jatuh dan memakainya kembali. Ipulihken guna kelai. I bas si enda, yang penting bukan apakah kita pernah gagal, tapi apakah kita mau kembali kepada Tuhan. E maka, tetap kita semangat, sikataken bujur man Tuhan, i bas kiniulinna, kiniulin si enggo iberekenna, rende kita i bas Kitab Ende-endenta nomor 273. Ingetlah min gelar Yesus, susah tah senang Dia. Ia kap penampatku, ku ja pe perlawesku. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bage tetap min pedahNa, e me kap senjatanta. Kune reh percuban derpa, tentu la kita mampan. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Bage me kelengndu bangku, kam ingeten pusuhku. E maka tetap ukurku pemuliaken gelarNdu. Mehaga gelarNa, pengarapenta kerina. Mehaga gelarNa, ermulia gelarNa. Mari sipebulat ukurta, mari ras kita ertoto, ertoto kita. La erngadi-ngadi kami erpengendes man baNdu, o Tuhan. IatankenNdu kap kami i bas kami ndalani kegeluhen kami enda. Uga kami nggejapken situhuna labo kap kami atan datken kekelengen i bas Kam nari. Tapi kekelengen si iberekenNdu nandangi kami, e kap erbahanca kami rukur sisada, berefleksi bahwa Tuhan begitu sangat mengasihi kami. Ajarindu kami, o Tuhan, gelah kami pe tetap ipakekenNdu jadi alatNdu. I bas keadaan kami si guapana pe, tek kami, Tuhan tidak memilih karena keadaan, tapi Tuhan memilih kami karena keleng ateNdu kami. Bujur Tuhan, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus kami ertoto. Amin. Kekelengen Tuhan, semangat kita. Mungkin kita pernah merasa seperti Petrus yang pernah gagal, membuat kesalahan atau merasa tidak layak. Tapi i bas sabda paginta, Tuhan mengingatkan kita bahwa Dia sangat mengasihi kita. IpulihkenNa kita, janah enggo ipulihkenNa, Dia tetap ndilo kita guna jadi alatNa pembarken Berita Si Meriah. Maka tetap semangat, Tuhan ngarak-ngarak kita kerinana.